medden, win yebɣan aɛwin n laxert deg ddunit i yettwa. Ma yečča-t dagi deg ddunit, amek ara yesɛeddi laxert? Ila lmital ɣef yiwen n bunadem ilan d asɛay, ittlusun llebsa ifazen, itett kan di tizidanin. Yiwen igellil, isem-is Laẓar, iẓḍan di tewwurt-is, ittmenni ad yečč ifettiten itteɣlayen si ṭṭabla usɛay. Iččur d ideddiyen, usan-d iqjan ad mecḥen ideddiyen-is. Yuɣal immut, wwin-t lemlayek ɣer irebbi n Ibṛahim. S leɛqel, immut ula d asɛay-nni ittumḍel. Yerfed allen-is si tanezduɣt n lmegtin, imi ittummerret. Iwala mebɛid Laẓar deg irebbi n Ibṛahim. Iɛeggeḍ: "A baba Ibṛahim, ḥun fell-i! Ceggeɛ Laẓar ɣur-i, ad iger iɣef uḍad-is deg waman, ad yessismiḍ iles-iw, alaxaṭer ɛetbeɣ nezzeh deg uḥeǧǧaǧu-agi." Ibṛahim iǧaweb-as: "A mmi, mmekti-d, tewwiḍ-d lxir deg ddunit, wama Laẓar iwwi lehmum. Tura ata dagi iṣebber, keččini tɛetbeḍ. Diɣen ila gar-aɣ yid-wen yiwen uderbuz ameqqran, iwakken win ibɣan ad iɛeddi syagi ɣur-wen ur izmir ara, diɣen yiwen ur ittɛedday sina ɣur-neɣ." Dɣa asɛay iǧaweb-as: "Ḥelleɣ-k a baba, ad tceggɛeḍ Laẓar ɣer uxxam n baba, alaxaṭer sɛiɣ xemsa watmaten. Akken ad ten-iḥeqqeq di leḥwayeǧ-agi, iwakken ur ttruḥun ara ula d nutni ɣer umkan-agi n leɛtab." Ibṛahim inna-yas: "Sɛan Musa d lenbiya, ad asen-smeḥsisen." Ma d usɛay inna-d: "Ala a baba Ibṛahim, lameɛna imi iruḥ ɣur-sen walbeɛḍ deg lmegtin ad tuben." Ibṛahim inna-yas: "Ma ur smeḥsisen ara Musa d lenbiya, ur ttamnen ara, ulamma yeḥya-d walbeɛḍ deg lmegtin." Acu ara inefɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul ma truḥ-as terwiḥt-is? Neɣ acu ara yefk bunadem di lbeddil n terwiḥt-is? Alaxaṭer lmaḥiba n yidrimen d aẓar n kul ṣṣenf n ccer. Wid i t-itebɛen sɛerqen-ten mebɛid i laman, fetken iman-nsen s waṭas n leɛtabat. Wid yebɣan ad ɣennun tteɣlin deg ujreb d teqract, deg waṭas ccehwat mebla leɛqel iṭurun, imi ɣerqen medden deg nnger texsart. A bu snat, abru i yiwet. Ula yiwen ur izmir ad iqeddec ɣef sin imawlan, alaxaṭer ad ikreh yiwen ad iḥamel wayeḍ, neɣ ad iṭṭef deg yiwen ad iḥqer wayeḍ. Ur tezmirem ara ad tqeddcem f Ṛebbi d lerẓeq. Ishel akteṛ i ulɣem ad iɛeddi deg tiṭ n tissegnit, wala i yiwen usɛay ad ikcem ɣer ddula Ṛebbi. Yewɛer i win yesɛan lerẓeq ad ikcem ɣer ddula Ṛebbi. Yettwakteb d iseɛdiyen igellilen s ṛṛuḥ, alaxaṭer ddula igenwen-nsen. Win ilan d igellil di ddunit, ur yesɛi ara acu ara t-icudden ɣer ddunit. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d: "Ur jemmɛet ara igerrujen ɣef lqaɛa, alaxaṭer anida yella ugerruj-ik, din ara yili wul-ik." Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is belli llan sin iberdan deg i nezmer ad neddu, lameɛna ur nezmir ara ad neddu deg-sen i sin. Yettwakteb: "Tawwurt taḥrawant d ubrid iwesɛen ttawin ɣer texsart. Lameɛna ay tḍiq tewwurt, i iḍiq ubrid i yettawin ɣer tudert, drus i ten-ittafen." Nesla seg Lina belli gar sin iberdan-agi ila uderbuz ameqqran, iwakken win ibɣan ad iɛeddi ur izmir ara. Deg uderbuz-nni ttwafen ssiyat n bunadem, ddnub i t-iferqen netta d Ṛebbi. Win ibɣan ad yeǧǧ lerẓaq d zzhu n ddunit ittwafen deg ubrid iwesɛen, isefk-as ad iɛeddi uderbuz-nni uqbel i yezmer ad yelḥu deg ubrid iḍeyqen ittawin ɣer tudert n dayem. Isefk-as taqenṭart iwakken ara iɛeddi. Taqenṭart-nni d Ṛebbi i tt-issersen, imi yettwakteb: "Yiwen Ṛebbi i yellan, d yiwen umṣalḥi gar Ṛebbi d medden, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ, iseblen iman-is d lefdi ɣef irkul." D Sidna Ɛisa i d-yennan: "Nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." Ataya yiwen n lmital nniḍen. Yiwen urgaz yedda deg ubrid iṣubben deg yiwet temdint ɣer tayeḍ. Yeɣli gar ifassen iqeṭɛen i t-yeɛran, wwten-t mliḥ, ruḥen ǧǧan-t qrib immut. Fehmet a leḥbab, win iteddun deg ubrid n ddunit, iṣubben ɣer texṣart, ad iɣli gar ifassen n uɛdaw Ṛebbi, Cciṭan, yebɣan ad ikkes si ṭṭbiɛa n medden ayen irkul iṣfan, ayen ilhan, ayen ilan d lḥeqq, ayen ilan d lḥurma, ayen ilan mechur lɛali. Ibɣa ad ten-issenger, ad ten-yeǧǧ ad mmten di ddnubat-sen, am akken xedmen iqeṭṭɛen i urgaz-nni. Ataya lxuf ilan i mkul win iteddun deg ubrid n ddunit, wid ittqelliben lerẓaq d zzhu. Di lmital, akken ila bunadem-nni ɣer rrif n ubrid ittmettat, ɛeddan sin irgazen nniḍen, amezwaru d lmuqeddem ittruḥun ad iẓẓal. Akken yeẓra argaz-nni, iɛedda akkin deg lǧiha nniḍen. Ur yebɣi ara ad isames iman-is, yerna lehmum deg umeɣbun-nni mačči d ccɣel-is. S leɛqel iɛedda wayeḍ, ilan d asaɛi, ula d netta iɛedda akkin. Yerna yugad acu ara inin leḥbab-is, ma yella isumat. Ibɣa ad s-yefk kra iṣurdiyen-is, lameɛna acu ara inefɛen iṣurdiyen i urgaz ittmettaten? Di ddunit-agi, llan aṭas medden iɛetben am ugellil-nni di lmital amezwaru. Lameɛna wid yesɛan, ur ceɣlen ara yid-sen. Mkul yiwen icɣel s rrbeḥ-is, ur yestufa ara ad ibibb lehmum n gma-s. Akka i yella lḥal deg ubrid iwesɛen n ddunit. Ataya tura di lmital-nni iɛedda urgaz nniḍen, argaz wis tlata. Netta, imi yeẓra umeɣbun-nni ittmettaten ɣef rrif n ubrid, iḥun fell-as, iṣubb ɣef zzayla-s, iqreb ɣur-s, idehhen lejruḥ-is s zzit, icudd-iten, imiren isserkeb-it ɣef zzayla-s, iwwi-t ɣer yiwen n lfendeq anida yeǧǧa-t gar yifassen n wiyeḍ. Ifka-yas iṣurdiyen i bab n lfenduq i wakken ad t-iḥessen, ixelleṣ-as ayen i s-ilaqen i umeɣbun-nni armi yeḥla. Sidna Ɛisa iḥun ɣef wid akk iɛetben seddaw ufus n Cciṭan, wid yeɣlin di ddnub, wid iwumi ittwakkes-asen sser. Sidna Ɛisa yusa-d si lɛaḍima n Baba-s, iṣubb ɣer ddunit-agi, i wakken ara yerfed wid ittmettaten di ddnub-nsen. Ibɣa ad isseḥlu leǧruḥ-nsen, ad ten-yerr deg ubrid n tudert, yerna ixelleṣ kulci, i wakken ad ten-isellek deg ubrid n texṣart. Sidna Ɛisa ur ixelleṣ ara talaba-nneɣ s iṣurdiyen, lameɛna s idammen-is iɛzizen, imi d-inna Ṛebbi deg wawal-is, mebla asmir n idammen ulac lɛafu. Netta, Sidna Ɛisa, ulama illa d asaɛi, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nwen, iwakken kunwi ad tɣennum s tigellilt-is netta. Ma llan igellilen iḥessisen iḍ-agi, ur ḥsebet ara ad ken-iqbel Ṛebbi di laxert imi truḥ-awen lḥeqq-nwen dagi deg ddunit. Mačči akka i yexdem Ṛebbi. Yerna la taẓallit, la lerẓeq, la ṣṣadaqat n rrzeq-nni i izemren ad aɣ-rbaḥen lǧennet. Ḥaca ma nuɣal d igellilen n ṛṛuḥ ara nekcem ɣer ddula Ṛebbi. Ḥaca ma neqbel sɣur Ṛebbi belli Sidna Ɛisa ixelleṣ ṭṭalaba-nneɣ n ddnub, ara nesɛeddi aderbuz-nni seg ubrid iwesɛen ɣer ubrid iḍeyqen yettawin ɣer tudert n dayem. Sidna Ɛisa, s lmut-is, ikkes ddnub-nneɣ. Ma numen yis, ma neqbel-it d lefdi i ddnubat-nneɣ, imiren ittuɣal am taqenṭert ɣef i nezmer ad nɛeddi seg lmut ɣer tudert. Di lmital amezwaru, asaɛi yuqem aɣilif ɣef watmaten-is ilan mazal di ddunit. Ibɣa ad ten-iḥeqqeq di leḥwayeǧ-agi, iwakken ara tuben, ur ttruḥun ara ula d nutni ɣer umkan-agi n leɛtab anida yufa iman-is. Kunwi a leḥbab, mazal-iken teddrem. Ṛebbi iṣebber ɣur-wen, imi ur yebɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer tuba, uqbel ara ifat lḥal fell-awen. Yiwen Ṛebbi i yellan, d yiwen umṣalḥi gar Ṛebbi d medden, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ, isebblen iman-is d lefdi ɣef irkul medden. Teslam? Ɣef irkul medden. Mačči kan ɣef Iṛumiyen. Lameɛna Sidna Ɛisa iṣubb-d ɣer ddunit-agi iwakken ad iqelleb ad isellek igad irkul idɛan. Ittwakteb, ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur yelli ara di ddunit-agi yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden yis i ɣ-isefken ad nettusellek. Ur nezmir ara ad nsellek iman-nneɣ, ur nezmir ara ad nsellek atmaten-nneɣ. Mkul yiwen ad ibedd zdat Ṛebbi, ad yerr lḥisab f iman-is. Imeslayen-a ineggura i d-yenna Sidna Ibṛahim i usɛay iɛetben deg lǧahennama d wigi: Ma ur ttḥessisem ara i Musa d lenbiya, ur ttamnen ara ulamma yeḥya-d walbeɛḍ deg lmegtin. Kunwi tumnem Sidna Ɛisa yemmut? Lameɛna yeḥya-d? Tumnem yemmut ad ken-isellek? Yeḥya-d! Ass-agi ila ɣer uyeffus Ṛebbi ad iceɛfeɛ ɣef wid akk yetteklen fell-as. Yettwakteb, lenbiya irkul cehden cchada-agi fell-as, belli mkul win yumnen yis, yettaweḍ-it-id lɛafu n ddnubat s yisem-is. Acu tebɣam akteṛ? Ɛni ad tnekrem awal n lenbiya? Yerna ad tnekrem awal n Ṛebbi? Aɛwin laxert deg ddunit i yettwa. Ass-agi d ass meqbulen, ass-agi d ass n leslak. A bu snat, bru i yiwet. Anida ara yili ugerruj-ik, din ara yili wul-ik. Ur ɣellṭet ara iman-nwen, ur ttkellixet ara ɣef Ṛebbi. Ayen ara yezreɛ bunadem ad t-imegger diɣen. Win izerɛen iman-is, i tnefsit-is, ad imegger seg tnefsit rekku. Lameɛna win izerɛen i ṛṛuḥ, ad imegger seg ṛṛuḥ tudert n dayem.